sino phalai ang sini buat era hay hoda surai rom to na hoda ni to ye ang public representative in ha borok le uplogo sikri bas case ma re to bu surai rom se sikri borok ni to borok dole piu le cast de osines ke hambai sing tini tipramata kila blok komiti ni bisinti sini kila pieso katal ose famine bang sing tini ose katal khai sing sunjon namalok sakat khai ka bone ya glo sini dijar strok bai ei kabang ma bds sini nangkung mani sing field processam thangpro ro sini lai thane jora ro kabang ma sini village wise case rong laika odre por khai tabo pending kabang ma tong upor no sukri salakate bus kamu bahayna sing jodibo sing samung tanglai thanibo sini bus kamu sini podre por case test podre por jamela ngui mana haise o jamla rano jate misal ang lai ka hakran khane case test sing agoi jai ke sing sare mana ne bus kamu sini samung tang thanibo sing sojogita sing sini ps ne bisingti ronai sing bahayna sini mothane bisingti sing ronai omo haikhe sing koglam salaikai se tei kabang mane kok salaikai salai mane bisimo sing lai thanai mane koron bises ke sing beleba namu sing tabo pending kabang ma tamo ba omor no sing bai ke be daite kes pari mano omo hero no sing salaikai tei kaisa sing sini society ba kaisa belai ne nangku mani ewan ama sing sa o samang no sing tang thane o sing sini leaders of saka sini ose katal no sini area bo tabo bu khana sarai ro khasiya rok borok drugs no tui belai ne kelog laija omono bahake be kori gori sang kasoi mano omono krakhe samnana bangui sini tipramok sa block committee ni bisingti sang sini use katal no sang salaika omono kahake action na wi samtangui sini sarai ro ne bobishon no jate jai ki tisna na bangui jono sohojita khaini salaika asuni botana hama